El monte Everest crece unos 4 milímetros cada año debido al movimiento de las placas tectónicas. Este fenómeno se debe a la colisión entre la placa india y la placa euroasiática, que impulsa la elevación continua del Himalaya, donde se encuentra el Everest. Las placas tectónicas son grandes bloques de la corteza terrestre que se mueven lentamente sobre el manto terrestre, haciendo que las montañas y otros accidentes geográficos cambien de forma con el tiempo. Este proceso de movimiento y colisión de placas es una fuerza geológica fundamental de la Tierra, responsable de la formación de muchas de sus características físicas.